Cónibarer hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 11 tarík januwari ar cónibar 17 tarík januwari 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói Bormar bútore ar baire Rohingya loi taallukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnonde añárar hóboror surhí. 58 zon foijjonto Rohingya ókkol Bormattún Bangladecót góler de héçe dóri félaiye. Sorkare UN ottún clarification kúijje Rohingyar report or uore. Rohingyar kemfor mazé mazi dui zonor lac fa giyé gusolhana bútore. 6 bosóror Rohingyar gura fua kidnap gorí félaiye ar hítara maa baf ókkolore fuare video goríyore dahaiye tiañ foicá dibolla. Hóboror kulasa, 58 zon Rohingya ókkol Bormattún bekanuni Bangladecót góler de héçe dóri félaiye BGB ye. Bucítong border in Alikodom, Uporzola Noyapara Union, Bandorbon gáñçittún. Héçe bútore mela fuain, gura fuain ar bura buri ókkoló asé. Fulicor hotá mutabek hítarare dóijje de beraitó zafang gorí aner de héçe kissú Bangladeci ókkole. Alikodomor fulic gáñçir officer in charge Mirza Jahed Uddine hoiyé de dóijje de hítarar hóbor faiye, kintu aijjó foijjonto hítaralla honó case file no goré. E hóborgán fa giyé de The Business Standard or torfóttun januwarir 14 taríkka 2025-ot. Ministry of Foreign Affairs under Myanmar's military junta ye fusár goijje UNHCR ottún review goríbolla ekkán report ore, ziyán niki hóboror mutabek Rohingyar koumore mistreat goijje de híyanor uore. Januwari 13 taríkka junta ye arekkán letter di fathaiye UN Resident Coordinator Juin Lis ore, ar híyanot hoiyé de report or mazé kissú kissú hóbor ókkol sóiyi no buli hoi. Bormar sorkare sual goijje UN ottún report or babute. Aró hoiyé de sámmottú héndilla report dedde óile híyan sóiyi né náki no híyan zasai goríbolla. Bangladecór sorkare yó saiye UN ottún report híyan sóiyi ar háñsa né híyan. UNHCR or report or mutabek February 2021 or lóti December 2024 foijjonto Bormattún 71,000 Rohingya ókkol aiccé. Aró becá-becí India, Manipur ar Mizoram state or mazé sahara lor. UN e hoiyé de goto 3 bosóror bútore Bormattún honó Rohingya no aiyé Bangladecót. Zai ók ók, Bangladecór sorkare solution tuat asé Rohingyar bisar ar mamala hál goríbolla. 1 million ottún bare beci Rohingya ókkol Bormattún zai aizargói Bormar military zulum ar ottacharor zoriya, zetará ehón Bangladecót táikke. UN ar international organization ókkole lagatot ham gorát asé hítarare wafes hefazotor sáte di fathaibolla. E hóborgán ó fa giyé de The Business Standard or torfóttun January 14 taríkka 2025. APBN e zanaiyé de mongolbar din biínna Kutufalong Rohingya camp 3 nombor or mazé mazi dui zonor lac fa giyé gusolhanat. Mar nam óiye de Montaz Begom, 55 bosór, ar ziyór nam óiye de Sufaida Bibi, 18 bosór. Ar hítara táikke de Block F75 camp 3 r mazé. Ar Montaz Begomor zamair nam óiye de Rocid Ahmod. Montazor fuain Nurul Hok ar Robiul Alom fozoror namaz foitto uiththé de héçe maa boinor kamarat laitor foór dekkí. Femilir hotá mutabek hítara goto hoyek din lóti duk fadde diarrhea, gaa zor ar dat fugo horaniloi. E hóborgán fa giyé de Dhaka Tribune or torfóttun Januarir 25 taríkka 2025. 6 bosóijja uggúa gura fua Rohingya kemfor mazé táke de héçe kidnappers ókkole dóri félaiye Januarir 8 taríkka. Ar hé manúic híine femili ókkolore fua íbar video dóni foto ókkol di fathaiye, fua íbare gani félaiye de endilla. Hé foto híinot dahá giyé de fua íbar hát issá baindá, ar théng ó cin loiyóre baindá. Ar video diyé de híbar mazé dahá za de fua híbaye hañdi hañdi hoódde, "Oba, mollai thiañ di fathá, more basai lo, more itara zinda gani féler." Ar mottú yó hoódde, "Oba, more thiañ de," endilla hoiyóre video di fathaiye. E kidnappers íine fua híbare wafes dibolla buli hoiyóre 7 lak thiañ kúijjil. Kintu góror manúic ókkole hañda hañdi gorí hoói doiyóre 2 lak foijjonto ainné. Fua híbare dóijjil de 8 tarík Januarir mazé duanor mazé nasta kinto giyé de hínti. Fua híbar maa bafe uggúa kol fair fua híbare mari félaibo zodi thiañ no de buli hoilé. Kintu femili íba beci duk hocto goríyore 50,000 thiañ dola gorí faijjil. Ar baki ziín accíl híin mosjid ókkolottún, egana gucí ókkolottún magi kúziyore dola goijjil. Fua híbare eri diyé de 15 tarík Januari 2025-or mazé maa bafor hotá mutabek 2,10,000 thiañ loiyóre. Alhamdulillah, fua íba ehón basi asé. Fua íbar nam accíl de Muhammad Arkan, bafor nam accíl de Abdur Rahman. Fua íba tákito de Thenghali Camp 19-ot, Block C15-or Thenghali Police Station-or dháke. E hóborgán fa giyé de Rohingya hóboror torfóttun Januarir 25 taríkka 2025-ot.